Tango kwani. Ano ka tsaka tango kwan sana? Jafal. Karakory manafina kalolo mety mombrana ndraiky mamoto nakao mety maflat bera tsara beky mbala moto tsy mangangan kone mbala original marine moto Honda 4 vitesse mety mombra fa hitanao izao mety mafat bera tsara zabaka ngohatra na zo ty fa nivoatra manafina karo bera tsy mitady moto fa mitady voiture lix bien fermé manafina ka zety tavy moto ko moto ro mala tsy miasa amro manafina moto tsy velogno roso en kara deto manafina ka moto zo fa tsy mafat bera manafina ka ty ko tsy moto 20 millions manafina ka 80 millions vanga kosti lafo marine moto ty no karakory mbeno kidikidy nanty ato ko aminao zo la fois enao miza automobile tsara way zegny ko aminao zo mafat bera tsara no tsy mikaiky aby ro magnatogno foko ro magnangy wana zatsy nagnohatra nagnano eseka za ndafondafo ataoko ese atsy lebisike mahomby sa tsy mahomby hapa oui bako za mandafo izy anao makarakory ataoko ese atsy moto izy ko tsy momby raha manafina ka na kamy solution raiky maventy ko fatra hendry tsy matrotroka ty carte te meko anao ty vakinao ty izy ko tsy momby raha ataonao fa maro olona meko manafina ka tafaboaka série masy malasety masy misotra mitaratasy sa karakory ya masy miboaka fe io namane miasa zatsy ko raha maro mangav akory koa taratasy namezany lolo ty la idika amy fahotana koa zala tsy la tsikeko rakara ty la riako antaratasy ty za ngohatra fa moto nakady raha lavagako lafo be tika tsy aomby raha tsy mariny kapokapoko fo tsy hainao tsy mangala onra la tsy mijery za ndefo zany anisy karakory madame be secrétaire sur la table za mizany misora miasa bureau enao tsy mety raha enao ndraiky za io raha meky fa za io memegny raha ifa miseko tsy hoazy anao mindroana varo atsika andeha anao tsy matoky za koa manao izy ka fa kelera zo anao tsy ndraiky tara io anao mindroana varo aty koa moto matanjaka betibetika atsika za fa ko tsy miasa aloha motonao io koa tsy moto neto na lafo izy vidinao asongo ye obarina angay enjika koragnanao zegny gosina baby anao doko vadolo milliardaire za mavelona manambadolo tsy agnabondraha ko motonao efa tsisy dikana aminaka ko mba avion edy izy mba faheto ny vadiko avy amy tomobily anao koa te hita soranazy gosina baby vitre bien fermé tsy afaka soran'olo azo loatra ty mariny taratasy namezany lolo ty misy solution mariny ty mandeha milasety masiny any za mafy loatra raha nazo zany lasety masiny lasety masiny mosy bendragnahary tsoko zay mba hainao anao mba hiboaka koa ino koa de anao ty io anao tsisy mandondo tsisy magnonko fa te avy de midiky fo ino problème anao volagno amiko miarabanao tsendriky lasety masiny maventy be mitagna misy problème be tanao taratasy ty hitako miparitaka tamy lalabe tasa anao masy mariny fa hainao taratasy iny latsaka amy lalabe matoa latsaka amy lalabe fa lazako zanako matoa anao namondra ambiasa tatagnanao problème volagno raha tena volagny zanako fa eto raho mitandreny misy mangitiako be zegny ndesy laolo amy katikaty be zegny motonakaty sy nijerenjeny tagnodiako aminao ty ka izay problème anao zanako la izay problème anao zanako tsisy dikany zay anao mandroso an-tragno andao tsika agnasignazy an-tragno fa ndra motonao naniky zay misy olo avion zay ndra bildiny ho anagnanao zay ka tegna tiako aminanjy lasety masina ataova masiny tsara lasety masina vadolo manambola jiaby tiako azoko fo regninao ataova masiny tsara eka leroa courage anao fa tsika agnamboatsy azy nandika tsika agnamasy azy la atao tsika masy manara-teny ty amizegny atavanao azy kila olo jiaby manambola amy tanàna jiaby aby azonao volanany azonao fanagnanany raha zay correct mariny ko tegna miazako fahasoavagna be nao miazako cadeau maventy be surprise aminao ko tegna mariny lasety masiny tsy vandivandy za fa hela te devako raha afaka zo zavona taratasy za nagnatonanao tegna ny masiny zay anao mahavita raha karaha io akory alifasa amizay fa za tegna ny favognany mariny za tsisy atakandro anao fa tendrignesako ao tsika hiasa azy ka izay zany koa izy ty io aza misy mvolambola tsika fa tsika agnamasy azy zanako nany io aza misira anao fa misira tsika agnamasy masina anao atao tagnako nangalakanao baka ankilibe ao nifangako vola anao nifangako katikaty ira be io misy problème anany kasky magnangy ampazoazy magnangy tiany zao ampazoazy magnangy manambola be amy tany ty mba mantsiny ma koa ie manjary tsy masy raha ty havanao zao mpagnarivo aby nareo iabiaby nareo koa nio millionnaire
Zahoany koa io. Ia tsipetraka Madagasikara feky tegna tadiaviko aminany ne tegna nipetraka am'tany na le Réunion na Mozambique. Miala be agny. Raha zavapady. Raha ty amizay tsy mila misy olo mahitaky ndra biby ndra biby ndra koso ndra ino fa anao la vao misy betaka ndra lolo anao dia demova lambo anao miala tsiny zaho zay. Fa lavitra za io afa ivana doko bety doko mety tsy mahita doko eto ambesa amizay gnasiny amizay jolazala. Ino vaky ny taratasy ty mifanohitry amin'ny asan'olombelogno le asa magneky maro fa asa miaraka misy eto any. Doka zay doko amin'ny afo be doko tsy tafidika amin'ny paradis. Ino raha ataony ngama tsitsy manafinaka ino mahato nandeha ngama ary masiny aoty amizay tsy mety hitan'olo igny tsy ova lamba. Afa koa saotra lasety masiny ty zalahy. Moko tranoko reha kapela yabiaby zaka torotoro amle dedo zaho ka masina wa. Masina sa.